Kũngĩ nĩ kana kivũ wa location ya Kyethanĩ na mũnini wake nĩmethĩwa na ĩvinda yũmũ ya kwovosya mwanake wa ũkũũ wa myaka 24, ũla ũkwetwa ta wetĩkĩlana na ĩvĩtyo ya kũaa mũndũ mũka wa ũkũũ wa myaka 40 kĩsionĩ kya Mũkuthũ kĩla kĩ Kĩomo Kyethanĩ, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Mwanake ũũ ewetwa ta wavĩtĩasya atemana kũawa nĩ ene nthĩ ĩtina wa kumbũla kana nĩwe ũwaie mwaitũ ũũ kumanwa na ngusanĩsyo sya kĩ-mũsyĩ, vala mwĩĩ wake wosiwe nĩ maovisaa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Mwingĩ Level 4, nake mwĩsilĩlw'a aendee kũkwata ũiiti o sivitalĩnĩ ũsu. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Daniel Mbuvi nĩ mwana-a-inyia wa mũtũtia na ũla wamanyĩka ta Sarah Kavuti, na vala ũkũweta tũkwatie livoti ĩĩ kwakya kwa ũmũnthĩ na kũvika kĩsionĩ kĩĩ, na vala wĩthĩie mwĩĩtu-a-inyia oaiwe nĩ mwanake ũũ, na ũla ũkwĩkalaa nake kumana na ngusanĩsyo sya kĩ-mũsyĩ. Sister mwenye ameuawa anaitwa Sarah Kavuti Mbuvi, ambaye ni sister wangu wa nne kutoka kwangu. Mimi asubuhi nilipokea habari kutoka kwa jirani, akanipigia simu akaniambia wamepata habari ya kwamba yeye ameuawa na akatupwa hapa kando na nyumba yake. So nilichukua boda nikakimbia nikakuja nyumbani nikakuta ni ukweli, lakini kufika nikakuta watu wamekusanyika wengi. So kwa ile adhabu alikuwa nayo huyo jamaa mwenye alimuua anaitwa Mbuvi. Mi sijawahi kujua ametoka wapi, lakini amekuwa akikaa hapa kwa boma yake kwa muda. Na siku ya Saturday tulikuwa na chadhi hapa, na kuna kitu aliongea akasema wiki hii ikiisha, labda yeye atakufa ama mtu mwingine akufe kutoka kwa hii ng'ombe. So kwa ile hamaki watu walikuwa nayo na hasira, alivyoconfess kwamba yeye ndiye alimuua kutumia kuni na akamvuta akampeleka pale, watu walikasirika sana, ndiposa wakampiga mawe, vijiti, na ni kama wamemuua kwa mahututi saa hivi. So mimi niko na uchungu sana juu huyu sister wangu nilikuwa nampenda sana, jirani yangu, tumekaa naye muda mrefu. Ĩtina wa mũndũũme ũũ na ũla ũmanyĩkie kwa ĩsyĩtwa ĩmwe ta Mbuvi kũweta kana nĩwe ũaie mwaitũ ũũ, ene nthĩ na ala mena ũthatu mwingĩ nĩmakĩlisye kivũ na mũnini wake vinya na kũmũvũa mũno mwĩsilĩlw'a ũũ. Akwĩkĩĩthya ndeto ii, kivũ wa kĩsio kĩĩ Mwĩkali Mũsili nĩwaweta kana elĩ aa manekalaa vamwe, na vala waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ maeke kwĩyosea mĩao mokonĩ. Nĩvikie ovisinĩ ũmũnthĩ kwakya, neethĩa Sub Chief, Kyethani Sub-Location, ũla nĩwe wandavisye kana nĩwakwata simũ ve mama ũmwe wũaiwe area ya Mũkuthũ Village. Nĩtũkie na Sub Chief na twoka na tweethĩa nĩw'o kwa kweli ve kĩveti kyũaĩtwe. Na tũũvika nĩtwĩthĩie mwanake ũla ũkũsyũkĩwa tawe ũaĩte kĩveti, nake akwatwa na aetwe vala twĩĩ. Esaa kũtũkĩlya vinya na mamosaa ma mbũa yĩ nene, na nĩngumya ũkany'o kwa andũ. O na ethĩwa nĩmakwata mũndũ o na akosete ĩkosa ya mũthemba mwaũ, kwĩ mĩao ĩla mũndũ aĩlĩte ũthi ũsitakĩwa, vai maana ma mũndũ kwosa sheria mokonĩ. Manekalaa na mwanake o ta mũnyanyae vandũ ve ĩvinda yaasa, na yu kwĩthĩiwe yĩla mwanake, mũtumĩa ũngĩ manaĩ ndũũ nake onaũkie kũno, nĩ ta yo vaumĩlile thĩna. Avikĩa na kũaa mũndũ mũka ũsu. Ĩtu ya kyeva nĩyekũmbĩla ũtũinĩ wa Mũkuthũ nĩ wodinĩ ya Kĩomo Kyethanĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, ĩtina wa mwanake ũmwe wa ũkũũ wa myaka 24 kũmũaa mũnyanyae mũsyĩnĩ kwake. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mũkuthũ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.